Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnej edycji Narodowego Czytania. To już 11. edycja. Witam serdecznie pana burmistrza miasta i gminy Skaryszew, pana Dariusza Piątka. Witam serdecznie dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, pana Daniela Rogale. Witam przedstawicielki tutaj, nie wiem czy to cała ekipa, Stowarzyszenia Makowianie. Nie cała. Witam wszystkich zebranych gości i zapraszam do Narodowego Czytania. Lekturą tegorocznej edycji są ballady i romanse Adama Mickiewicza. Tutaj występ i spotkanie nasze umili nam grupa, duet Ola i Chris. Także będziemy mieć okazję wysłuchać między czytaniem ich utworów. I tutaj zapraszam pana burmistrza do odczytania listu od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Szanowni Państwo, dzień dobry. Pozwolę odczytać sobie list w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Szanowni Państwo, 200 lat temu w Wilnie zostały wydane ballady i romanse Adama Mickiewicza, zbiór poezji, który zapoczątkował w Polsce romans. Młodzieńcze, a jednocześnie bardzo dojrzałe wiersze okazały się przełomowe i dzisiaj trudno wyobrazić sobie bez nich dalsze dzieje naszej literatury. Romantyczność, Świtezianka, Powrót taty, Pani Twardowska i inne niezapomniane utwory tego cyklu od dziesiątków lat łączyły pokolenia Polaków. Zachwycają wyjątkową aurą, niezrównanymi opisami natury i mądrą prawdą, że świat musi być sprawiedliwy, dobro nagrodzone, a zło ukarane. Niezwykła wrażliwość, wspaniałe wyczucie języka i wyobraźnia genialnego poety sprawiły, że ballady i romanse są esencją polskiego romantyzmu. Romantyzm to istota polskości i fundament nowoczesnej tożsamości naszego narodu. To epoka zmagań z zaborcą, utrwalana w biografii Adama Mickiewicza oraz tych wszystkich polskich patriotów, uczestników tajnych stowarzyszeń i powstań, działaczy emigracyjnych i spiskowców, którzy na różne sposoby, w kraju i na obczyźnie, czynem i słowem toczyli bój o suwerenną Rzeczpospolitą. Powstało wówczas głośne hasło za naszą i waszą wolność, które wciąż jest uniwersalnym zawołaniem narodów walczących o niepodległość. Zwłaszcza dziś, w obliczu rosyjskiej agresji na Ukrainę, wolnościowe idee romantyzmu znów są niezwykle aktualne. I to zarówno te, które zagrzewają do boju o suwerenność, wzmacniają odwagę i męstwo, jak i te, które przekładają czucie i wiarę nad obojętność i które kształtują postawę solidarności z uciskanymi. Za naszą wschodnią granicą dzieje się to, czego sami nie jeden raz doświadczyliśmy w historii. A kiedy Polski nie było na mapie Europy, to właśnie romantyzm uformował nasz patriotyzm, ocalił narodową tożsamość i duchowość, a także odkrył piękno naszej kultury ludowej. Dlatego w sobotę 3 września 2020 roku, w trwającym roku romantyzmu polskiego, zapraszam Państwa do Narodowego Czytania Ballad i Romansu. Wierzę, że wspólna lektura utworów naszego narodowego wieszcza na nowo ukaże fenomen polskiego romantyzmu i wzbogaci jubileuszowe obchody o ważną refleksję nad naszą kulturą i historią. Chciałbym, aby tegoroczne Narodowe Czytanie jeszcze bardziej umocniło jedność i poczucie wspólnoty Polaków na całym świecie. I żeby, jak zawsze, było dla nas wspólnym świętem czytelnictwa. Niech ballady i romanse ponownie odkryją przed nami swoją wybitną wartość literacką, cenny wymiar moralny i bogactwo kulturowe Rzeczpospolitej Polskiej, stając się dla wszystkich prawdziwie twórczą inspiracją do zrealizowania własnych, oryginalnych odsłon Narodowego Czytania 2022. Z wyrazami szacunku i sympatii, Andrzej Duda. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za odczytanie listu. Tutaj jeszcze powitam panią dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Skarszewie, panią Anetę Pilanowicz. I widzę, że dotarły do nas też przedstawicielki Koła Gospodyń Wiejskich w Modrzejowicach. Witam serdecznie. Dzień dobry Państwu. Witam się z Państwem duet Ola i Chris.
pierwszym utworem, jaki dla Państwa wykonamy tutaj w naszym skromnym, z naszym skromnym udziałem, będzie to Dwa serduszka, cztery oczy. Jest to tekst pochodzenia ludowego. Dwa serduszka, cztery oczy. Oj, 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 co płakały we dnie w nocy. Oj, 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 czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie. Mnie matula zakazała, oj, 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 żebym chłopca nie kochała, oj, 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 a ja chłopca chęć zaszyję, będę kochać, póki żyję, będę kochać, póki żyję. Kiedy chłopiec chorzy miły, oj, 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 i któż by miał tyle siły, oj, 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 kamienne by serce było, żeby chłopca nie lubiło, żeby chłopca nie lubiło. Serduszka, cztery oczy, oj, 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 co płakały we dnie w nocy, oj, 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 czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie. Kochanek Maryli jest romansem opowiadającym o uczuciach trzech osób rozpaczających po śmierci młodej dziewczyny Maryli. Stanowi przykład silnej inspiracji ludowością. Sytuacja została osadzona w realiach litewskiej wsi. Do odczytania ballady zapraszamy pana burmistrza Dorusia Piątka, Daniela Rogale, panią Justynę Darlecką, panią Joannę Borkowicz i panią Anetę Wilanowicz. Jeden. Mamy jakieś piszczenie. Czyli to zaczynamy? Tam u niemnowej odnogi, tam u zielonej rozłogi, co to za piękny kurhanek? Spodem uwieńczą jak wianek, w maliny, w ciernie i głogi. Boki ma strojne murawą, głowę kwieconą kwiaty, a na niej czeremchy drzewa. Od niej idą trzy drogi. Jedna droga w prawo, druga droga do chaty, trzecia droga na lewo. Ja tędy popłynę z Wiciną, popytam się ciebie, dziewczyno, co to za piękny kurhanek?
całej wsi pytaj się, bracie, a cała wieś to powie tobie. Maryla żyła w tej chacie, a teraz leży w tym grobie. Na prawej stronie te śladki ubite nogą pastuszka, to jest drożyna jej matki, a stąd przychodzi jej dróżka. Lecz oto błysnął poranek, przyjdą oni na kurhanek. Ukryj się tu za sto słomu, sam ich posłuchasz niedoli. Własne twe oczy zobaczą, patrz w prawo, idzie kochanek. Patrz w lewo, przyjaciółka, wszyscy idą powoli i niosą ziółka i płaczą. Marylo. Marylo. Marylo, o tej porze? Jeszcześmy się nie widzieli. Jeszcześmy się nie ścisnęli. Marylo, zaszło zorze. Tu czeka twój kochanek. Czy ty przespałaś ranek? Czy ty na mnie zagniewana? Ach, Marylo kochana, gdzież się ty dotąd kryjesz? Nie, nie przespałaś ranka, nie gniewasz się na Janka, lecz nie żyjesz, nie żyjesz. Więzi cię ten kurhanek? Nie ujrzysz już kochanka. Nie ujrzy cię kochanek. Dawniej, kiedy spać szedłem, tym słodziłem chwilę, że skoro się obudzę, obaczę Marylę. I dawniej spałem mile. Teraz tutaj spać będę od ludzi daleki. Może ją we śnie ujrzę, gdy zamknę powieki? Może zamknę na wieki? Byłem ja gospodarny, gdy byłem szczęśliwy. Chwalili mnie sąsiedzi, chwalił mnie ojciec siwy. Teraz się ojciec biedzi, ani ja ludziom, ni Bogu. Niech ziarno w polu przepadnie, niech ginie siano nas ze stogu. Niech sąsiad kopy rozkradnie, niech trzodem wyduszą wilki. Nie masz? Nie masz, Marylki. Daje mi ojciec chaty, daje mi sprzęt bogaty, bym wziął w domu gospodynię. Namawiali mię swaty, nie masz? Nie masz, Maryli. Swaty nie namówili, nie mogę, nie, nie mogę. Wiem, ojcze, co uczynię. Pójdę w daleką drogę. Więcej mnie nie znajdziecie, choćbyście jej szukali. Nie będę już na świecie, przystanę do Moskali. Żeby mnie wraz zabili, nie masz, nie masz, Maryli. Już nie wstałam z rana, już w polu pełno ludzi. Nie masz cię, nie masz, kochana. Marylo, któż mię obudzi? Płakałam przez noc całą, zasnęłam, kiedy dniało. Mój Szymon gdzieś już w polu, wyprzedził on świtania. Nie budził mię, mojego litując się bolu. Poszedł z kosą bez śniadania. Koś tydzień cały, koś sobie, ja tutaj leżę na grobie. Czegoż mam iść do domu? Kto nas na obiad zawoła? Kto z nami siądzie u stoła? Nie masz, ach, nie masz komu. Pókiśmy mieli ciebie, w domu było jak w niebie. U nas i wieczorynki, z całej wsi chłopcy, dziewki, najweselsze zarzynki, najhuczniejsze dosiewki. Nie masz cię w domu pustynie, każdy kto idzie, minie. Zawiasy rdzawieją w sieni, mchem się dziedziniec zieleni. Bóg nas opuścił, ludzie opuścili, nie masz, nie masz, Maryli. Tutaj bywało, z ranku nad wodą sobie stoim, ja o twoim kochanku, ty mnie mówisz o moim. Już więcej ze sobą nie będziemy mówili. Nie masz, nie masz, Maryli. Któż mi zwierzy się szczerze? Komuż ja się powierzę? Ach, gdy z tobą, kochanie, smutku i szczęścia nie dzielę, smutek smutkiem zostanie. Wesele nie będzie wesele. Słyszy to cudzy człowiek, wzdycha i łzy mu płyną. Westchnął, otarł łzy z powiek i dalej poszedł wicina. Dziękujemy bardzo za przeczytanie. Moi drodzy, tak, kontynuuję. Do przyjaciół. Wiersz ma charakter autobiograficzny. Przebywający w Kownie Mickiewicz
wspomniał chwile spędzone z przyjaciółmi i ukochaną Marylą. Noc nie była wtedy dla niego przygnębiającą porą, ponieważ spędzał ją na opowiadaniu kobiecie historii o duchach i upiorach. Do przeczytania ballady do przyjaciół zapraszamy panią Jolę Kaczkowską. Do przyjaciół bije raz, dwa, trzy. Już północna pora, głuche wkoło zacisze. Wiatr tylko szumi po murach klasztora i psów szczekanie gdzieś słyszę. Świeca w lichtarzu dopala się na dnie. Raz w głębi tłumi ogniska, znów się zmoże i znów opadnie. Błyska, zagasa i błyska. Straszno! Nie była straszną ta godzina, gdy było niebo łaskawsze. Ileż mi słodkich chwilek przypomina. Precz! To już znikło na zawsze. Teraz ja szczęścia szukam od tej księdze. Księga znudziła. Porzucam. Znowu ku lubym przedmiotom myśl pędzę. To marzę. To się ocucam. Czasem, gdy słodkie złudzi zachwycenie, kochankę widzę lub braci. Zrywam się, patrzę, aż tylko po ścianie biega cień własnej postaci. Oj, lepiej pióro wezmę i wśród ciszy, gdy się bez ładu myśl plączę, zacznę coś pisać dla mych towarzyszy. Zacznę, bo nie wiem, czy skończę. Może też pamięć o minionej wiośnie zimowy wierszyk umili. Chcę coś okropnie, coś pisać miłośnie o strachach i o Maryli. Kto pragnie pędzlem swe rozsławiać imię, niech jej maluje portrety. Wieszcz w nieśmiertelnym niech opiewa rymie serca, rozumu zalety. Mnie choć to wszystko w umyśle przytomne, pociechy szukam niesłaby. Lecz wam powiem, jeśli przypomnę, jakie z nią miałem zabawy. Maryla słodkiej miłości wyrazy dzieliła skąpo w rachubie. Choć jej ktoś kocham, mówił po 100 razy. Nie rzekła nawet i lubię. Za to więc wrócę pod północną chwilą, kiedy się wszyscy spać kładą. Ja na dobranoc żegnając Marylę, taką straszyłem balladą. Pięknie, pani Jolu. Balada to lubię. Opowiada historię o tym, jak pewnej nocy na moście pękł dyszel u jego wozu. Ledwo wypowiedział słowa, zostań na polu samemu i w nocy, to lubię, rzekłem, to lubię. A obok niego pojawiła się straszliwa zjawa. Do przeczytania zapraszam panią Elizę Mikulską. To lubię. Spojrzyj, Marylo, gdzie się kończą gaje. W prawo łuc gęsty zarostek. W lewo się piękna dolina podaje. Przodem rzeczułka i mostek. Tuż stara cerkiew, w niej puszczyk i sowy. Obok dzwonnicy z rąb zgniły. A za dzwonicą chrośniak malinowy. A w tym chrośniaku mogiły. Czy tam bies siedział, czy dusza zaklęta, że o północnej godzinie nikt, jak najstarszy człowiek zapamięta, miejsc tych bez trwogi nie minie. Bo skoro północ nawlecze zasłony, cerkiew się z trzaskiem odmyka. W pustej zrąbnicy dzwonią same dzwony, w chrustach coś huczy i ksyka. Czasami płomyk okaże się blady, czasem grom trzaska po gromie. Same się z mogił ruszają pokłady i larwy stają widome. Raz trup po drodze bez głowy się toczy, to znowu głowa bez ciała. Roztwiera gębę i wytrzyszcza oczy, w gębie i w oczach żar pała. Albo wilk bierze, pragniesz go odegnać, aż orlim skrzydłem wilk macha. Dość, zgiń, przepadnij, wyrzec i przeżegnać.
wilk zniknie wrzeszcząc. Ha, ha, ha! Każdy podróżny oglądał te zgrozy i każdy musiał kląć drogę. Ten złamał dyszel, ten wywrócił łozy, innemu zwichnął koń nogę. Ja, chociaż pomnę, nieraz Andrzej stary zaklinał, nieraz przestrzegał. Śmiałem się z diabłów, nie wierzyłem w czary, tamtędym jeździł i biegał. Raz, gdy do Ruty jadę w czas noclegu, na moście z końmi wóz staje. Próżno woźnica przynagla do biegu, hej, krzyczy, biczem zadaje. Stoją, a potem skoczą z całej mocy, dyszel przy samej pękłej szrubie. Zostać na polu samemu i w nocy? To lubię, rzekłem, to lubię. Ledwiem dokończył, aż straszna martwica wypływa z bliskich wód toni. Białe jej szaty, jak śnieg białe lica, ognisty wieniec na skroni. Chciałem uciekać, padłem zalękniony, włos dębem stanął na głowie. Krzyknę, niech będzie Chrystus pochwalony. Na wieki wieków odpowie. Ktokolwiek jesteś, poczciwy człowieku, coś mię zachował od męki, dożyj ty szczęścia i późnego wieku, i pokój tobie, i dzięki. Widzisz przed sobą obraz grzesznej duszy, wkrótce się niebem pochlubię, boś ty, czyśćcowej, zbawił mię katuszy, tym jednym słówkiem, to lubię. Dopóki gwiazdy zejdą i dopóki we wsi kur pierwszy zapieje, opowiem tobie, a ty dla nauki opowiedz innym me dzieje. Onego czasu żyłam ja na świecie, Marylą zwana przed laty. Ojciec mój, pierwszy urzędnik w powiecie, możny, poczciwy, bogaty. Za życia pragnął sprawić mi wesele, a żem dostatnia i młoda, zbiegło się zewsząd zalotników wiele, posag wabił i uroda. Mnóstwo ich marnej pochlebiało dumie i to mi było do smaku, że kiedy w licznym kłaniano się tłumie, tłumem gardziłam bez braku. Przybył i Józio, 20 miał wiosnę, młody, cnotliwy, nieśmiały. Obce dla niego wyrazy miłosne, choć czuł miłosne zapały. Lecz próżno nędzny w oczach prawie znika, próżno i dzień, i noc płacze. W boleściach jego dla mnie radość dzika, śmiech obudzały rozpacze. Ja pójdę, mówił ze łzami, idź sobie. Poszedł i umarł z miłości. Tu, nad rzeczułką, w tym zielonym grobie złożone jego są kości. Odtąd mi życie stało się nielube, późno uczułam wyrzuty, lecz ani sposób wynagrodzić zgubę, ani czas został pokuty. Raz, gdy się w północ z rodzicami bawię, wzmaga się hałas, szum, świsty, przyleciał Józio w straszliwej postawie, jak potępieniec ognisty. Porwał, udusił gęszczą dymnych kłębów, w czyśćcowe rzucił potoki, gdzie pośród jęku i zgrzytania zębów takie słyszałam wyroki. Wiedziałaś, że się spodobało panu z męża ród tworzyć niewieści? Na osłodzenie mężom złego stanu, na rozkosz, nie na boleści. Ty, jakbyś w piersiach miała serce z głazu, ani ci jęki ubodły. Nikt nie uprosił słodkiego wyrazu przez łzy, cierpienia i modły. Za taką srogość długie, długie lata dręcz się w czyśćcowej zagubie, póki mąż jaki z tamecznego świata nie powie na cię, choć lubię. Prosił Józio niegdyś o to słowo, gorzkie łzy lał nieszczęśliwy. Proś, że ty teraz nie łzą, nie namową, ale przez strachy i dziwy. Rzekł, mnie natychmiast porwały złe duchy. Odtąd już setny rok minie. W dzień męczą, na noc zdejmują łańcuchy. Rzucam ogniste głębinie. I w cerkwi albo na Józia mogile niebu i ziemi obrzydła. Muszę podróżnych tworzyć w nocne chwile, różne udając straszydła. Idących w błota zawiodę lub w gaje. Jadącym konia uskubię. A każdy naklnie, nafuka, nałaje. Tyś pierwszy wyrzekł, to lubię. Za to ci spadnie wyroków zasłona,
przyszłość spod ciemnych wskaże chmur. Ach, i ty poznasz Marylę, lecz ona... Wtem na nieszczęście zapiał kur. Skinęła tylko, widać radość z oczek, mieni się w parę cieniuchną, ginie, jak ginie bladawy obłoczek, kiedy zefiry nań dmuchną. Patrzę, aż cały wóz stoi na łące. Siadam, powoli strach mija. Proszę za duszę w czyśćcu bolejące zmówić trzy zdrowaś, Maryja. Dziękuję. Dziękujemy bardzo. Czekamy na... My teraz zaśpiewamy i zagramy dla Państwa utwór Mickiewicza z ballad i romansów Rybka. Będzie to nasza interpretacja muzyczna, więc mamy nadzieję, że również Państwu się spodoba. Spod lasa z wioski smutna wybiega dziewica. Rozpuściła na wiatr włoski i łzami skropli łamica. Przebiega na koniec łączki, gdzie w jezioro wpada rzeka. Załamuje białe rączki i tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, siostry moje świtezianki, słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze, on mnie przysięgał zaślubić. Dziś księżnę za żonę bierze, Krysię ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią obłudnik pieści, niech tylko tu nie przychodzi urągać się złych boleści. Dla opuszczonej kochanki, cóż pozostanie na świecie? Przyjmijcie mnie, świtezianki, lecz moje dziecię, ach, dziecię. Płacze, rączkami oczy zasłoni i z brzegu do wody skacze i w bystrej nurze się toni. Wtem z lasu, gdzie się dwór bieli, tysiączne kagańce świecą, zjeżdżają goście weselni, muzyka, hałas i tańce, lecz mimo tego czy dziecięcia słychać w lesie? Wierny sługa wyszedł z lasu i dziecię na ręku niesie. Ku wodzie obraca kroki, gdzie łoza gęsto spleciona wzdłuż wykręconej zatoki okryła rzeki ramiona. Tam staje w ciemnym zakątku, płacze i woła, niestety, ach, któż da piersi dzieciątku? Ach, gdzie ty, Krysiu, ach, gdzie ty? Tu jestem w rzece u spodu, cichy mu głos odpowiada. Tutaj drżę cała od chłodu, aż wir mnie oczki wyjada. Przez żwirmy ostre kamuszki, fale mnie gwałtownie niosą. Pokarm mój koralki muszki, a zabijam zimną rosą. Lecz sługa jak na początku, tak wszystko woła niestety. Ach, któż da piersi dzieciątku? Ach, gdzie ty, Krysiu, ach, gdzie ty? Coś się z lekka potrąci,
wśród kryształowej przeźroczy. Woda się z lekka zmąci, rybka nad wodę podskoczy, jak smoka płaskim bokiem, gdy z lekkich rąk chłopca bierzchnie, tak nasza rybka pod skokiem mokre całuje powierzchnię. Złotymi plamki nadobda, kraśne ma po bokach piórka, główka jak naparstek drobna, oczko dobre jak ta ciurka. Wtem rybią łuska odwinie, spojrzy dziewicy oczyma, z głowy jasny włos wypłynie, szyjka cieniuchna się wzdyma, na licach różana krasa, piersi jak jabłuszko mleczne, rybią ma płetwę do pasa, linie pochrusty nadrzeczne, idzie ciebieża do ręki, łona białego tuli, luli woła maleńki, luli mój maleńki, luli. Przestało, zwiesza kosz na gałęzi i znowu ściska swe ciało i główkę na dobrą zwęzi. Znowu ją łuski powleką, od boków wyskoczą skrzelki, plusła i tylko nad rzeką kipiące pękły bąbelki. Tak co wieczora, co ranka, gdy sługa stanie w zakątku, wraz wypływa świta zianka, żeby dać piersi dzieciątku. Za cóż jednego wieczora nikt nie przychodzi na smugi, już zwykła przemija pora, nie widać z dziecięcem sługi. Nie może on przyjść tą stroną, musi zaczekać troszeczkę, bo właśnie pan z żoną poszli przechadzką nad rzeczkę. Wrócił się, czekał z daleka, za gęstym wsiadłszy krzakiem, próżno czeka i czeka. Nikt nie powraca tym szlakiem. Wstaje i dłoń w trąbkę zwinął i patrzył przez palców szparę, ale i dzień już przeminął i mroki padają szare. Czekał długo po zachodzie, a gdy noc gwiazdy zapala, zbliża się z lekka ku wodzie i śledzi oczyma z dala. Przebóg cudny, czy moc piekła? Uderza go widok nowy, gdzie pierwej rzeczułka ciekła, tam suchy piasek i rowy, na brzegach pólu zrzucana. Wala się odzież bez ładu, ani pani, ani pana, nie widać nigdzie ni śladu. Tylko z zatoki połową sterczał wielki głazu kawał i dziwną kształtą budową dwa ludzkie ciała udawał. Zdumiewa się wierny sługa, rozpierzchłych myśli nie złowił. Przeszła godzina i druga, nim wreszcie słówko przemówił. Krysiu, Krysiu zawoła, o Krysiu odpowie, lecz próżno patrzy dokoła, nikt nie pokazał się w rowie. Patrzy na rów i na głazy, otrze pot na licu zbladłym i kiwnie głową trzy razy, jakby chciał mówić, już zgadłem. Dzieciątko na ręce bierze, śmieje się dzikim uśmiechem i odmawiając pacierze, wraca do domu z pośpiechem. To była Rybka Adama Mickiewicza.
można również zaśpiewać. Pięknie, dziękujemy. Świtezianka. Ballada opowiada o młodym strzelcu, który spotyka się ze swoją ukochaną nad brzegiem jeziora Świteź. Mężczyzna łamie przysięgę wierności, za co ponosi karę. To jest, zostaje pochłonięty przez jezioro. Zgodnie z romantycznym przesłaniem ballad, nie masz zbrodni bez kary. Wiarołomstwo strzelca zostało surowo ukarane. Zapraszamy do przeczytania ballady. Panie ze Stowarzyszenia Makowianie, panią Monikę Kościelniak, Martę Gomułę i panią Dorotę Rys. Świtezianka. Jakiż to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica. Brzegami sinej Świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze pod tym się widzą modrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym borze. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić, kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wchodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia, icz czysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Zawszeż po kmiejach jak sarna płocha, jak upiór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się, o luba, ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka, po środku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, hardy młokosie. Pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki mężczyzny głosie, a w sercu lisie zamiary. Więcej się waszej obłudy boję, niż w zmienne ufam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoni piasku. Piekielne wzywa potęgi. Klął się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj, strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu za życia, biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegom nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał.
sam został. Dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło, tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają, tonie. O niesłychane zjawiska! Ponad srebrzyste świtezi błonie dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak róży bladej zawoje, skropione jutrzenki łezką. Jako mgła lekka, tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanuci czule dziewica. Po co wokoło świteziu wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wietrznicy, która cię zwabia, wtęknieje, zawraca głowę, rzuca w tęsknicy i może jeszcze się śmieje? Daj się namówić czułym wyrazem, porzuć wzdychania i żale. Do mnie, tu będziem razem po wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, oblicze wód tylko muskać? Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, cały dzień ze mną się pluskać? A na noc w łożu srebrnej topieli, pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wodnych lilijek bieli, wśród boskich usnąć widziadeł. Wtem zasłon błysną piersi łabędzie, strzelec w ziemię patrzy skromnie, dziewica w lekkim zbliża się pędzie i... Do mnie! Woła! Pójdź do mnie! I na wiatr lotne, rzuciwszy stopy, jak tęcza śmiga w krąg wielki, to znowu siekąc wodne zatopy, srebrnymi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu, i chciałby skoczyć i nie chce. Wtem modra fala, prysnąwszy z brzegu, z lekka mu stopy załechce. I tak go łechce, i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie ręką młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą, na zgubę oślep bierze w głębinie nową, zwabiony ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze, już z dala suchych odbiegł wybrzeży, na średnim igra jeziorze. I już dłoń śnieżną swej ciśnie dłoni, w pięknych licach topi oczy. Ustami usta różane goni i skoczne okręgi toczy. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją w łudzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska. Ach, to dziewczyna z Podlasku. A gdzie przysięga? Gdzie moja rada?
Wszak kto przysięgę naruszy? Ach, biada jemu za życia biada i biada jego złej duszy. Nie tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w kąt jasno. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy twe żwirem zapasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc zarzewie, nie ma czym zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie, błędnymi rzuca oczyma. A wicher szumi po gęstym lesie, woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma i wre aż do dna kręconym nurtem pochwyca. Roztwiera paszczę otchłań podwodna, ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pieni, dotąd przy świetle księżyca. Snuje się para znikomych cieni. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze, a on pod tym jęczy modrzewiem. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo. To zostaw Marinki. Wiersz Pierwiosnek powstał w drugiej połowie 1820 roku, gdy Mickiewicz był do szaleństwa zakochany w Maryli Bereszczakównie. Z tego powodu w utworze oraz w całym cyklu wielokrotnie powraca motyw kobiety oraz nieszczęśliwej miłości. Balladę Pierwiosnej przeczytają panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Modrzejowicach, pani Ula Banatowska i pani Maria Ziętek. Zapraszam. Pierwiosnek. Z niebieskich najrańszą piosnek ledwie zadzwonił skowronek. Najrańszy kwiatek pierwiosnek błysnął ze złotych obsłonek. Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie. Jeszcze północ mrozem dmucha. Z gór białe nie zeszły pleśnie. Dąbrowa jeszcze nie słucha. Przymruż złociste światełka, ukryj się pod matki rąbek, nim cię zgubi sronu ząbek lub chłodnej rosy perełka. Dni nasze jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsza w kwietniu jedna chwilka niż w jesieni całe grudnie. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla drucha lub kochanki? Upleć wianek z mego kwiatku, wianek to będzie nadwianki. W podłej trawce, w dzikim lasku urosłeś o kwiatku, luby. Mało wzrostu, mało blasku, cóż ci daje tyle chluby? Ni to kolory jutrzenki, ni zawoje tulipana, ni liliowe sukienki, ni róży pierś malowana. Uplatam ciebie do wianka, lecz skądże ufności tyle? Przyjaciele i kochanka, czy cię powitają mile? Powitają przyjaciele mnie, wiosny młodej aniołka. Przyjaźń ma blasku niewiele,
i cień lubi jak me ziołka. Czym kochanki godzien rączek? Powiedz, niebieska Marylko, za pierwszy młodości pączek zyskam pierwszą, ach, łzę tylko. Dziękujemy. Ślicznie, ale pięknie. Powrót taty opowiada o dzieciach, które za radą swojej matki poszły się pomodlić do cudownego obrazu za swojego tatę. W drodze powrotnej do domu zostały napadnięte przez straszliwych zbójców. Bały się o ojca, ale cały czas miały nadzieję, że wróci do domu. Tę balladę przeczyta pan Marcin Gaj. Zapraszamy. Powrót taty. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem. Za miasto pod słup na wzgórek, tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca. Ranki i wieczory, we łzach go czekam i trwodzę. Rzeki rozlały, pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki, biegną wszystkie razem. Za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego bądź pochwalona Przenajświętsza Trójca, teraz i czasu wszelkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś i wierzę, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmują książeczkę z kieszonki. I litanią do Najświętszej Matki starszy brat śpiewa, a z bratem, Najświętsza Matko, przyśpiewują dziadki, zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot, wozy jadą drogą i wóz znajomy naprzedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą, tato, ach, tato nasz jedzie. Obaczył kupiec, łzy radośnie leje, z wozu na ziemię wylata, ha, jak się macie, co się u was dzieje, czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa, ciotunia, domowi? A od rodzynki w koszyku, ten sobie mówi, a ten sobie mówi, pełno radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła, ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było 12. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki, do ojca przypadły, tulą się pod płaszcz na łonie, truchleją sługi, struchlał pan wyblakły, drżące ku zbójcom wniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie na zdrowo, nie róbcie małych sierotami dziadek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja, ten już wóz wyprzęga, zabiera konie, a drugi pieniędzy krzyczy i buławą sięga, ów z mieczem wypada na sługi. Wtem stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca i spędza bandę prędz drogi, a wypuściwszy i dzieci i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuje, a zbójca odpowie, nie dziękuj, wyznam ci szczerze, pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem, im więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przyjeździe kupca, ja i moje kamraty, tutaj za miastem przy wzgórku u słupca, zasiadaliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga. Słucham, z początku porwa mnie śmiech pusty, a litość, potem i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, ława by padła mi z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do domu muszę. Wy dziadki na ten pagórek, biegajcie sobie i za moją duszę, zmówcie też czasem paciurek. Dziękuję bardzo. Teraz zapraszamy nasz duet. Teraz chcielibyśmy państwa przeprowadzić przez kilka lat.
muzyki polskiej, romantycznej muzyki polskiej. Zaczniemy od lat 20. Potem będą 50., 70., aż do współczesności. Nocami w gwiazdy spoglądam i myślę z lękiem, że jutro może odejdziesz, zapomnisz mnie. Lecz wiem, co zrobię, zaśpiewam tobie piosenkę i już jest spokój i już nie lękam się. Zapomnisz mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz. Melodii jest siła zaklęta i czar, i moc. A gdy zapomnisz mnie, piosenkę usłyszysz też ze mną i tęsknić już będziesz na pewno co dzień. Co noc piosenka zapachnie jak bzy, piosenka wyciśni ci łzy, wspomnienia, wspomnienia silniejsze będą niż ty, bo nie zapomnisz mnie, piosenka ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie. Co dzień, co noc. Piosenka zapachnie jak bzy, piosenka wyciśni ci łzy, wspomnienia. Mnie, gdy moją piosenkę spamiętasz, melodii jest siła zaklęta i czar, i noc, co dzień, co noc, co noc. To były lata 20, teraz będą lata 50, 60, kabaret starszych panów i O Romeo. Po wieczerzy już zmyte naczynka, we śnie leży spowita dziecinka, którą los na pociechę mi da. Za kolejną pomyłkę dwóch ciał, nastawiony już budzik na szóstą, mętnie senny odbija mnie lustro. Tylko ja czuwam jeszcze w moim oknie na piętrze i w uśpioną uliczkę znów krzyczę. O Romeo, czy jesteś na dole? Czy jesteś na dole? A na dole jak zwykle nikogo. Może kolej z Werony za drogo? Może konno wyruszył, a koń nieżyczliwie odnosi się doń? Może
że nie ma na klimat na szpalta. Może jeszcze dokańcza Tybalta. Może złemu Kapulec przeniewierzył amulet, więc w uśpioną uliczkę znów krzyczy. O Romeo, kochanku pokoleń, o Romeo, już na mnie jest kolej. Otworzyłam ci okno na tę moją samotność. O Romeo, czy jesteś na dole? Czy jesteś na dole? A na dole odpowiedź jest ciszą, a na czole mym troska o przyszłość. Co to będzie za miesiąc, za wiek, kiedy drogi zawieje ci śnieg? Co dzień gorsza, Romeo, pogoda, i ja jestem codziennie mniej młoda. Do klasztoru ci zbiegnę lub innemu ulegnę, żeby potem w uliczkę znów krzyczeć. Nie ma ciebie, Romeo, na dole. O godocie niebieskich pokoleń otwieramy wciąż okna. W każdym oknie samotna patrzy w pole. Gdzieś wywiódł ją. Dziękujemy. A teraz duet Ktoś między nami. Byłaś mym pragnieniem, stałaś się cierpieniem. Wszystko jest tak proste, tak powinno zostać. Słowa niepotrzebne pewnie, słowom naszym biednym lepiej nie mówmy nic. Uwierz, ktoś, może ty, a może ja, może tylko do nas zła chce nam siebie odebrać. Ktoś dziś dla nas obcy wzrok, naszą twardę chce nam wziąć. I wierność. Ktoś nie wie o nas jeszcze nic, że nam smutno, że nam wstyd, że się nie przyznajemy. Ktoś może nie znasz ty i ja, naszą prawdę może dać. Nie wiemy, nie wiemy. Teraz mi najtrudniej. Żal przepływa. Byłam tak szczęśliwa. Teraz czas zapomnieć. Teraz siądź koło mnie.
szepnij słowo dobre. Powiedz, że wierzysz w nas. Powiedz ktoś, może ty, a może ja. Może tylko do zła, chcę nas siebie odebrać. Ktoś ma dziś dla nas obcy wzrok, naszą prawdę chce nam wziąć. I wierność. Ktoś nie wie o nas jeszcze nic, że nam smutno, że nam wstyd, choć się nie przyznajemy. Ktoś, kogo nie znasz ty i ja, to co zabrał może dać. Nie wiemy, nie wiemy. Nam siebie odebrać. Ktoś ma dziś dla nas obcy wzrok, naszą prawdę chce nam wziąć. I wierność. I wierność. Ktoś nie wie o nas jeszcze nic, że nam smutno, że nam wstyd, choć się nie przyznajemy. To, co zabrał, może dać. Nie wiemy, nie wiemy. Dziękujemy. To było tak ze szczególną dedykacją właśnie dla pokolenia pani Anny Jantar. A teraz będzie ze szczególną dedykacją dla pokolenia jej córki, czyli Natalii Kukulskiej. I mniej więcej tak 150 lat, możemy sobie porównać romantyczność 150 lat po Mickiewiczu w tym utworze. Przecież nie tak miało być. Ja chyba zwariowałam z tobą, oszalałeś ze mną ty. Zbudziłeś mnie w środku dnia. I teraz nigdy więcej nie chcę nigdy więcej już. Nie chcę spać, tu zakochany. Do nas przychodzi. Pełne oczy, takie pełne serca, takie pełne, pełne śladów ich stóp. Zakochani, zaczarowani, bardzo powoli mróz budzą się. Takie pełne, pełne ciebie chcę mieć. Tak jasno jest wokół mnie. Tak mocno zakochałam w tobie zakochałam się. W kieszeniach mam pełno chmur i twoją gwiazdę prowadzona płynę w twych ramionach do. Przynoszą nocy blask powietrza, takie pełne oczy, takie pełne serca, takie pełne, pełne, pełne ich barw.
się. Nastrojowo, ale no niestety. No otóż musimy tutaj. Ja tak nie śmiechniemy się ładnie. Tym przepięknym utworem myślę, że kończymy dzisiejsze spotkanie i 11. edycję Narodowego Czytania. Mam nadzieję, że spotkamy się oczywiście za rok. Jaka będzie lektura, to jeszcze nie wiemy. Czy wiemy? Jeszcze nie wiemy, ale się dowiemy. Także bardzo serdecznie dziękuję za udział. Zapraszam jeszcze na herbatę, kawę, ciasto. Jeszcze raz dziękuję.